Дорогие коллеги, сахасер информационный береник рос студии Алексей Семенов и Лилибин Магнекл Гастек Сюрнсонтан. Республика коронавирус это отчет на нугар тептере сетеран ярол кулдук сукке хигер хеттон тоске хисутулна. Артага сок кюхин туран ойур бахардар нумулнары ухатта сивилигин сахасеригер хюдбо ойур бахара бар. Илдар Хан Сударсын наскүнүн көрсө бастын элехтерге государственный наградалар туттарда. Тебендархан усран кине бүгүн сүрактанна. Эре бүлкүндөргө арга оны кин устарга 14 метр түгөн актыл түгөрө күтүлөт. Илдар Хан Сургулустарга коронавирусунан ылдыбыт жон аксаны элбэхинигер болгомтотун урда. Ырыны боксор көйлөнүү күүрдер тоостогон этте, этинтеген хеленеттен бары санитарный норманы тутуаларын өссөдө ирдирген ырда. Белетана така аспыт сукага республикага өссө хеттон тоскеги коронавируста ата мантан түрдөнө жугускайга минейге хетте тааттага алта алданга үөһө бүлгемен каңаласка каңаласка түртүү ортак алма уонна чырыпчыл устарга үстүү бүлүүгө жигеңи килики коронавируста ата. Өсө бийки өрттүбекке сурма солланна. Сахасергер күн бүгүнгү тургунан сүрбө уйур бахары баарыттан агыхын умулуннар асылжалар. Ол курдук аспыт сукага чырыпчыга үз бахары умулуннардылар. Санатар буллакка быйыл күхүн уйур бахардарын умулуннары үлете ухаата. Күн тура тура аантуман буруо ардак түшпөт сейили келер сюжетке. Сахасиригер күн бүгүн сүйрбө ойур бахары баары бедетин арманыяка ардак тасете түспекке уонна сөкүүндөгө 5-10 метр түргөн актыл бар болан республика 39 нэхеленелех пунугар аантуман буруа да кайда олор истеригер жокускай куарат эмие бар. Жокускайга бар жон күндүл күө каллааны көрбөтөгө балай да болла. Күн тура тура буруу ойур бахардартын сылтан оннук балыхыне чурапчы амма таатта томпа уусмая өлүөхме сунтар үөһэ бөлүү каңалас улустарга руонна мийринегге тенийде колубура тааттылуухун килбээр кийине ытык көл күн аксын буруунан бүрүлген олор күн бүгүн бихи улуска үз бахар бар олор буллаана бары уддук колубур уус таатта кенигер белиген уэтте кии таккан лиидер Ики техника олжон билиген эргидилер онон тон локализован дем болар апты локализован аны ликвидирован ок апты тенне бут ока игиде хериге турбут немиде ага турбут баарга билиген хетто онтан така ки барта мобилизацияланан бетонно күнөр жүрүү хежабыт Игиден хелеген бахар улаханы бердеттен жон уачаратынан кона салджан уотум улларалар. Бюджет эгетін үліхеттері кәтек қағайсы балақтар. Бары күргөмне ғулаға тұрымыттыра уантан тақсы қонны. Тааттығы сө бір бахар жоқсоған селегер тағыста. Онны нехелек бахалыға салалталақ тұстақ біріге әдөлілер. Маныйқы бахар туғынан Илдар Хан Айсен Николаев ұлықтық бейіні салайынылары күтті үліға жүлдесті. Ол кемге айылғы ғырысты бұлын министерігер сорудақ берді. При всем при этом, Сахарин Иванович, я прошу организовать работу наших служб следующим образом, чтобы в течение недели все пожары у нас были потушены. Илдар Хан атерінен 10 күнтен беттақ тақсыбыт бахардар өртті өнтен сылтан болбуттар. Онын жонғы сәреті өйдеті үлеті күйіске барыған нағды. Бұл күхімі тұхан арда ғаңы түспекке ойыр бахардары білгенде тақса тұралар. Ол күрдік күн бүгін ұс алдан чүрапчы оны алдан районларғар ағыз бахары ұмынлары үлеті барар. Бұл бахардар бұролара жоқ ұсқай көрі Белетанет таха билген ойур бахардара тақсар сүрін бирчинелере жон жалагай быхыттан болар. Бахары муллары үлетигер лохтоак бейни салайыныларга тустаак терилтелерге үрдүгө салалта төттөн контрол улаатыга итиэне терэхинне үлө баран недиеленен аан туман буруу сүтүөктээх күндүл күө каллаан көстүөктээх Павел Никифоров, Павел Пахумов, Парасковет Татаринова, Сага телевидениете. Ойур бахардарынан буруутунан себестен сахасергер асмала жоңанан бир келим сухал линия терилине бутугунан бүгүн балаганыын үбө 5 күнүгер республикатагы сухал штаб салаясын сулбиячы Ольга Балапкина этнерде тыгынар органдарга хронически ырылак жон 701-200 уонна агыз 9-14-2-701-200 номердерге эриектерин сөп Онан балыхаларга уонна сухал көмөгө үледир линияларга эрии атчыяга уонна ырыактарга көмөккемигер оңолдуага Сахасергер үз ого басобий ананар регионнарын аксаандыргер кирде премьер-министр Михаил Мишустин бигергеппит 2-нче хүрбө 1 сылга үз ого басобиялар регионнар испихектергер сахасере кирде
Тустағы яғы бүгін тағырдылар, барыта қолбан әтті 16 регион кірді. Демографическая болгания мультебит, он на теребит коэффициент, тереген коэффициент на киттен кра регионергар, он тенге ухукилин Урал Сибир субъектергар кемекорилдер ден и ахкатиллер. И неган правительство гат эпитернен регионерга намет эби билеген эльбаолахтор салгюрга кх берихтах. Государственный скунинкерсе Ильдархан Республика, он на Россия государственный награда ларин туттарда. Юрдук наградага арас эгюл хеттербар кабаланылар. Сақасыргер суверенитет декларациятын ылынылығыттан республика күн бүгін дәлі босуқы экономика түттен ордық Садилах регион ақсаңығыр кейдеден Айсия Николаев әтті. Төхеді ұстық кемдер бол бұттарын ен республикаға промышленіна иуанна олығы жағы қатшер тәретелер бір дағаны күн үләні тоқтоппаққа кәлілер. Оны сәрге сақасырын соғыру бағығар аң дойдуға петтер бір бәдің индустриалына әбек аралына. Кин коракке 2-12 барагай туту кирде, он серга онкология, кардиология кинерин туту мыстала суак итылар. Улустарга огоянлара, осколалар, доровия харстабылын телетелере, культура, уонна спорт объекттары тутулан улага киреллер, каздаганы улуска аэропорттар саңардылалар, сол туту таситиме буспакка итылар, уонна Россиядынан беги республика бытыгар Карбах жеттен жону көхөрү программа, Масовый баратура ден Ильдархан Белидете. И те на ученый дарбет урехкахатан ухуячлара, культура улеттерин ситихилера сыллатах канганер. Онон чахче сағасырын сайдитыгар сүрдя кулан кылаты киллера гетинен мин кен туттабын. Онна эхеги сыралах улағдын сыналан бұх күрдік государственны нағарадалы тұтарабын ден Айсия Николаев түміктеді. Ильдархан Айсен Сергеевич Николаев. Поехалистарга улахан награда на тутарда воинская атнан кузастине бремене, бо беге поехалистар арслах улевитин урдуктук саналан болардиен. Саха поехалистара саха поехалорун комуюга бешеттан тахарига ушнайду уретига сумкенледе орбуттара. Онна кинлер бу хаха олон котун сериенин таары тоонан токуйдаавтара буланаавтара ыраатта. Ону жа биги үс көбөн фольклористтер олохка кинлерин саха баатурдары сериени бир тоона сериени бешайкы белемден түмүктөтүбүт. Ону үрдүктүк ханалаавтартан биги үрдөөн астынабыт. Сағасыргер осколынна уирақтайын тәрлібіті сүй сыллағы үбілігігер анамын тәрәхіндер салғаналар. Бүгін жүкіскегі үйірілі бұғығамайгығы үшуге үлілі құрдырүлі құйанлары итәтшілері честәтілер. Ол күрдігі республика түрдіңтін тақсы осколынын ағын тәрлітеті арас тағына бүтін Россия конкурстар қайылақтырынан атынылар. Итені 13 оғы тәрлітеті Россия бастың ұхияны атынылылар. Оны тағынан үйірақ оның ұқы министерстеті балағының үлбәтті күнігер болары тұрар итәтші күнінен ғарделәді. Биги бүгүн идеалык брахинник бутун үрдүк тахамнакты көрсөтүп канада олкурдуктордун агыз школа ининага үрөх терилтелере бу Россия дүйнөнүн ыйтылдыбыт арас күрөктөргө ситихилакты кытыннылар. Олкурдук лучшие практики дошкольного образования бирки ылах, лучший детский сад России Онюс, гордость отечественного образования России бейски ылах, образовательный детский сад России агыз, он на воспитатель России конкурска агыз итечилери бастан биги үрөн көтөн турун бүгүн брахинник Жокускай сирдағар оғыру атағын түгірік сыл үйінлері сайури тәрілтаға үйіс очаратта теплица комплекса арылынна. Бары білер бі күрдік сайури теплицалары тыйыстымныны тұлыяр сылы әргетчі күйек ағынан кейін қораты қатшер. Оны сәрге бұ опыты аңды дүй специалистері кәтән көрілдер. Енді кетен аңардас әрісі артическе әрі төлбәтігер бол баққа атын кітанақ климаттағы дүйділерге тарғатыққы сөбін Кангаласы Урутан сайды территорияларын директор әтті. Үйіс очарытта теплица комплексігер түйет саңа теплица тұтылын үліға керді, опса ені ағыз сүз сотай болар. Оның үйіні сылға ағыз сүз 7 тоннаға тақсықтыра. Бұ көрдері 2019 сылтан үсаңа артығыл әлбәк. Ильдархан сұрдағанан 2-ші үрбет түйет сылға дері теплица комплексі олатан, атын қайыстывалары сығыран күйі күнәйінен нәхеленені толырға сияқтақ бірден әппетін правительство берседәтілі. Андрей Тарасенко арыуи кемігер етінерді. Маңы қателіттаға аныкәлер теплицалар турар сіздері номно бәлемнеміттер. Онтан саңа үліға келбіт теплицаға үйіне турар помидор, онна ұрсу бастығы үйіне үтін алтыннеге ұлықтыра.
Билюлухугар был у них кетен чекаринга турмостах кистуккирига от была на толла сумехне габиахалик белемненне. Фахистволарга кистукка белемнени биркуннах тубигун келер материалка. Лукачан Нехилегер Афанасий Харлампиев хайсты батыгар күн бүгін кыстык кәбелемнен ютубуге истасюле әлбәқ өремен саңа туту. Ол күрдік сейлес траншайеты оңғылды бұд сыр оңырар сыйық саңырдылар. Итенне хайсты балақтыр Нехилег ихигер, оны сәрге тулағы арытыгар тиен кыстыр отторын болуммуттар. Беленгете сөйсетті он туары мостақ барыттан, алтта он ғанар ынаға ахалыққан омну кейрен турар. Уже от когда-то дано утро тюрем брал, летен жетта на это. Блин, уже сила стерень это утро тюрем мэр. А мы на силе синятран все тутон нут бетонна, а на гетоке тон эпитику на это. Онтан жаккенге улуз бир беден үрдікердірюлеяқ бұратты ионавтар қайысты баларыгар 200-тен тақса хорғыр муастақ бұйылғы кыстыққа кейдеяға сайын ұстата үйт бұлаана туал бұд үлі қамнас барыта әтенге. Білінгіте үлі хеттер олырар жерлерін тұтуыда барар, бүкіннерге үлі ғакелдерер дейі бұланылар. Братты ионавтар қазайысты балары бұйығы бұ кыстыққа тон әтенге кейденірелер. Оқырдық кіннер бұланына құттырын оттатылар, 260 тоннадан тақса оттатылар. Оннатан хебелінгі тұрғынан сөйілер отырданнар алас дегерге өйнеген ақпы баран тұрар. Бұ неделеннен бүтен кәлектақтар. Қодығалар бұ тұлға бараннар, біреметігер сөпті ажығалары лылланнар, құру-құрылан, біге 260 тонна оттатылар. Бұтен бүйін мен бәлет екпен бағарабын. Улу сүрдінен 14 тұхынча ғынақ сөйі барыттан, 100 тұхынчаттан тақсата идеяға барығыға. Манна саңа келбіт олары иыларға, қағайсты балақтары күтта, улыстағы департамент үләліхе оларор. Бұ атыға таққар сөйі әте барта, ұбойнай пуынан ағықта ақтен, онынтан бігі қабілеген улу сүрдінен әчіпап бұросқа бігігеті қағайсын департаментна, Олу салалтатын күтті үлі әлі ұрыбыт, онына бейділен қағайсы олар бұдың күрді күтті. Білі ұлы ғығар қымай оғы ғын бір олақаны бойынайды ақпыт, ол болағына сұй білі кооперативігер бар. Оның түн білігінге тұрғынан бұл қағайсы олар тиен келдерін атқорып қалан ұбойы ұйты тұралар яқынады. Но эти бидилен туттырар десаққа, осқола туттырар бағанай қағайсы олар бұл бойынайды рахуақ, оны бігі үнтін уапсай, типовой, нәхілегі айы тұтарды бұланыны бұд. Эти күрдік сайын өте күннерін мүтчі тұппаққа, үләне қамнағы тәрәхін әқтік ұғытан ұлылы бұд сорықтары толырон, бүлілер қыстығы әтенге торырды бұланылар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлілу ға. Сатаннағанан сотыры кемінен Саха Сергерджиені соломаттан тұттар болықтыра. Ол күрдік ама покровкатын ұлықтауға айылға материалыттан де тұттары білеген үлі үйігер сылджар. Жа ол қайдағын белгі бейрідел ақтыр біт местетігер тиян күрділер еттілер. Мастан тіліптен әрі болбатақ, селге бағынау үйлер соломаттан кітары Қоп күрдік үстілеяқ жет ұтуаққа сөп ден бігеті керінер Аммалықтауға Михаил Александров. Оннанан білеген олаттарын күтөйтін кітары панеллары бәлемнейлер. Бір келімгіна керчіктемет материал сүйіз ағы оған 200 кейлі яғынақ болар. Очатығар 7 метрі ұсталақ, оны туралақ, солуама және сүрбет өт панелтін оңыстуаққа сөбәбіт. Бір үшігей ден солуыма бұрыз мастағар, ағыз төгіл сылағы тұтар, түрт бүк чепчігі яғына сығанатығар кытары барығырағын ден суаттабыд. Мастан құлыр мас тоқты. Ағыз төгіл қарақты бұрыдына әпті. Бұты түмнені аға бас құлыр. Ағыз төгіл қарақты. Құлыр бұл мәнің істені, ол түгіна метр Оны көтетерім құлғы. Әбдер кіпкетші олай 200 түрден әтімізді дағысты. Оты көпістерінің қадағын олын. Солуыма же бір күрдің сылағын ағын, әтергеділі ұудалбат, ұатта сиебет болықтағы. Ол кестеліңе манны көбіт. Келеге анал ұбағас күттан солуыманы селімнен көпістеққа тас күрдің қытатар. Жетігі әріндегін олаттар бұробалан көрдіріндір. Мұндыр толқуй сатабыл дейін маны әтен әрдіқтірі. Михаил Покровкаға ұлықсы бұта отыттан тақсасыл болын. Ол бұлығын тұқары тоғы мәлджі мас жиені тұттабыд. Арай соломанын оғынаққа тұттыр тұмныйға кістіқ бұд дуа дейін нар өйін санатын сіңнерам. Жауанна үгіз ұопыту білсен бұйылғыттан тұрым бұд.
он уха дойдубыт тыйы сайылгатыгар жүрелен, соғыруңы неманы уларыдан тәләбетен бербіт. Күнлер құрыбы қаптаны қаптанға сөйлем елдір. Бітті, онны идеальны ұстырыстамы тілдер, осы идеальны пайырқыны, өнненен туғада құттыла бұқты. Бейхану бұл әразыны тұмны, тұшқа рысы ешкен тұқтаған. Сигирен тұмны ғыласа күн, тұсы сигирен, но органика бұл әнен құрыры ол. Сигеттің особенно білі, шөйді күшкі үйретті. Михаил сонын сүйренін күйі қото бағылырығыр иделяқ жонтан әлбәқті сөбіләттір бүт. Соломы жиет түйі баттағынағын, сылағын, қайдағын эксперт плюс лабораторияға ұрыттар бүт. Екут проектеліктіға әскейін барылын ойылап бүт. Жауанны бұйыл қаятарда соломы жиені жәндетер саналақ. Табылынлар сақа асылан, айылға материалыттан саңа тұтулар әлбәқтірін сөп. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Умшанов, Амма Чапускай. Эльдар Ханасия Николаев Пугалакинен уступит режиссер Дмитрий Давыдовка искусство тюля деятеля Ат Ингерде. Югуспит билерин курдук бу сотрутата Пугала Денкине кинотавр кинофестивалы Гарбастан Джон Махталынылбыта. Ол курдук пресс-конференция кемегар сүрін оролгонья обыт этна рыхыт Валентина Романова Чискырайы оролгалаларын тута бахар бұттарабыт. Валентина көңіл тыннақ артыз боламын бу орол сөпті бәсті денетті. Турарач оператор Иван Семенов оператор мастерствоста Саха Сергей Күнштағын бәлетер, онтон тұйығы ұғы таңмыд Сергей Ермонов кейініға сүрін инструментінен кірімпаны тұханды бүтден кәпсәті. Амматтан түріттағы жұтал иделі Дмитрий Давыдов бұ түрдіс қартыныта Пугала кейіне өсі қазды кейіне фестивалыры күттара бұланынар. Михаилна режиссером конверс потому на бу съемочная кампания начинается у нас джазка состав начинается Ольга была тогда в этот момент образ какие ну образ фон Голланда ага съемка конечно конечно билен тоже горахан ага он на таптыр была хана быки не таптыр была хана мен пугалан таптам спитем Ольга мана таптыр была хана кини ну вастыр мен кини ну вастыр мен очона хлай батерикен ага он на вона айла биттен кад дыхар попад Бағалысты бейесі, оң дапына бағалыстан, алы күнін бейіне бағалыстан, қарыстан, бейбейденден, оғыдың көтерінден. Сері оғыда хатай бұпыды, сыр бұпыды. Онен бұрына күлгіз көміне, үккеріне дейлі күлдік көміне түрген бәді оғылды бұпыды. Бүгін түгіндарқан ұсыран кейнені ұлақан экранға көрдірділер. Бұл жақсы саға серін кейнен индустриетігер самай ұлақан бірек болар. Кейнені көрдіріңіне кейнен айбыт топпыт бөлі пресс-конференция күттінілі, ол күрді кейне 2 сыл ұстата 11 ұл ұсқа онына 14 нәлекке қолында. Масыва сеналарға барыта 10-тің жаттан тақсақ екі түтінілі бұт, кейнеға анан араз декорациялары, костюмлері барытын саңаттан тікпіттірі. Очытауы кеме джинг часты көрдерер сылтан архивы қаған музейдарға, библиотекаларға, историктарғы тәсібелігі археологтар, сурияатшылар, крайы өретәсілер төхі күз болылар. Онтан кинені кен әйгеға сәтіне өйттір дүз күнітен бары кені театрдаргар көрдерін сағылықтара. Оның тағынан түртіллағды үйділарға әме көрдерер бұлан тұрар. Онына енігітін түрдіңі минуталақ алта сериялақ кенен оран тағарықтара. Бұл әтті жас, алтаттан таққа жас материал бұд бар. Әлбәқ-тәлбәқ материал маңды күйен қомайу қайын келбеті. Құлыбыра үддебіл бар, кетінші жас, сүйтбәқті, үш жаста кейінлер балдар күні бұрыны кімдіғаны. Көрілдірі ғырғатар өлігін бұлына бұ формақы өпті бәй атамын. Атак бұлынаны ол сериал тастаны мен абар әмін тірейіні. Тұқпыл Аға бұл кейіне кетбірі құмымен бұл. Артика таланынара ден колокольчик сұрынал аналал тағарды күн серін көрді. Бұл құтығын ұрыттар олықтарын жақтарын тылырын өстерін ұстырын өңі кепсиір нөмір амма чығы атынан кескіл оғы іздасіл сұтын, онына саға серін наукаларын академияларын күттігі әзбір әйіктіра. Саңа соңын тағарыны Ивания Кәуелістіен көрді. Саңа тақтыбыт колокольчик сұрын ал сірі егер телефону дағайдаққа народнай сұриячан Дрей Кирова Шапкин қоғаны субыт еллен хиллен келер. Бұролу сылжар тахарыны сүрін әредәктер Татьяна Жыркова кен тұтта кәпсир. Кырджік бұ кәскіл оғай издательствуатын онна Наука Академиятын саға сірін артикатығар анаммыт күттігіз проекттарын чарчетінен тақтыбыт ұраты нөмер. Оғылар белерін үлелері әбенні, әбенкелі,
Долганы барта сетте хотого муктылынан тағыста, но тылбастардах, аны куяр коттардах, оғылар бейлер олар олар, бо онна кенелер бо дойдуларын туғынан сыла бардыра, тылбастары ген барта бар. Бұ сырала хулетақсаргар аяр коллектив бары кәрететі үгірділер. Улахан көмені жонайдар тыл сөген сүметінің әрімі жон оңырдылар. Маны сәрге нығы үйесерінен цифровой сүрәні қота туханнылар. В целом на работу над созданием журнала этого выпуска у нас ушел где-то месяц, может больше. И это все туда входило именно сбор информации, сбор и редактура текстов. В целом это было очень здорово, это был большой интересный опыт и для нашей редакции, и для журнала в целом. Билигин артикар гимтетигер болгомто улатын турар кемигер бу уйгулах серге олорар нороттар тэрит культураларын тылларын өстөрүн өстө төгүл кеңей гагата харар сырдатар сыл соруп турар. Маныха кески логоз датилствота бу соругу ылынан күн бүгүн саңа сонун проекттары кенчарит чакка белахтир. Олгин биги бары кагыттар бутыр журналлар бутыгар периодической бечет эти изданияларгар ай тахсар рубрикалар тахпыт биги агыяк санна кодугу омуктар тылларынан хуруяр хуриячылар айымыларын көтүппекке таарабыт ити биги эспит болар. Бұ тақсыбыт нөмер артикаға намыт проекттартан бір дестері, айыр үлігіттер өсі әжіген ұлғығар бар алагуын ден коммерческая суық тәрілтені күртті бірге үлігін, міне бәнкелі саңарабын ден проекті толқыдан тағардылар. Манна медиаға сервиска сығырнақ соның сүйрен бар болуғам. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениеті, Джокускай. Саха Сиренерля, Добачитар Айсен Игоровна Алеша Большаков, Анды Дугон Тугуля, чемпионын гроссмейстер Алексей Чижовы күтті тәнкерсені көрділділер. Мобилинг кюх кран кастер социальный снимка таргам покровской танцлдзар Айсен Егоров Онюта кастер. Бүгін нерге под Московияға Одинцова базаға добаққа Россия чемпионата онна оларға бастерігін күрақтегілер үтілді тұралар. Бүгін нерге таатта чыркеғар спорт бұлаққа тағылдан үлетін сағалата бұтығынан сегілі бір еделі ақтар бітбілігінлерілер. Жиги булахака күрөтө кахата өссө эрде турбута. Оларын бүрүүнө суук буурунан көрөн турбут болан манна кимда сылжыбат эте. Отун бу күндөргө анал программа көмөтүнөн кихере сүйрүөк көтүөк спортунан жарыктаныык конуутугар кубулуйбут. Бу оголор бут чалуулакка тардыхыларыгар иннихиге спортивный сетихилер бүтөсө элби туралларыгар нахачуй болор белек болор деген этебит. Онуттан бу площадка покрытиета бихиха бу национальный проект образования успех каждого ребенка день хайсханан кельбит болар. Олеген холобра бу черке орта школа тегар нага бигверне чилер битигер учиталар битигер дагана нага лухан үрүлөк событие боларын иссе токул мактап бутын жердек бутын багарабыт. Пандемиянын улус багалыгын жагалынан сылас кемге физкультура уроктары ахагас каллан анныгар болуктактар. Анын бу булахакка тогостоо кемге оголлан үрөк жарык бартаманна болар. Фитнес аэробика эби жарыгар оголор сөбүлөн сылжалар. Утумнактык жыңырдактык жарыктанар боланнар ситихилер да баалар. Биги оголор бу площадка сутууларын улус ден күпүппүт. Аңар латын кытта жарыктанан кирен барыппыт. Онна физкультура урогар оголор бут эмие кирен манна үрөнөлөр. Тенге олгин олус тухалах болор бу площадка биеха. Мен 6 класстан фитнес аэробика жарыктанамын. Онон биги 2 крайдах бететтен жарыктанан. Оттон агаяк дасыл болор. Улахан ситилахпит, хэддис аман юларыгар кыттыппыт. Онно ситилахтык кыттан келен Булахакага эби баскетбол шиеттара тренажердар туруктара. Итенне ого оңур булахаката буланынар. Манна осколар оғдара болбакка ким бағалақ жарықтанын сөп. Парасковида Таринова Жанна Бурмистрова, Саха телевидениете татта. Кино районарга күстях тыл түхірін көтелдер. Балағаны инхүрбәтті күнер арға 12 инлустарға бұста-бұста 9-тан 14 метрға тиер түргенна тыл түхіға. Онтон қотылустарға инчағай қар түхен сөп, онына мұра күтілдерінен әме 15-19 метр түргенна тыл түхірі сабағаланар. Бүйінгі соның мөтетінлік жәген сәбдік сылдың көрсе қадері.